Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na, tini khe chung je YouTuber khe ong ye tongnai rao ba je YouTuber kta khe ye samung tang ye tongnai YouTube channel wo sasu rangkho poicha de juga mai no hing choung ye samung tang ye tongnai rao bo panda wo khe se tini ang bo video sisa sa ni mchu ou. Abo khe tma hing khe, joto YouTuber tini lasing ye pho samung tangmo le gbangma baluh ye tong ha channel wo, arpho tini lasing ye pho channel no 1000 subscriber kari ye ba 4000 watch hour complete khe ye channel monetize khe ye rang juga mai ya kho khe ong ye tongnai rao bo panda wo khe ye ang sisa bo kau no sa ni mchu mi sei. Abo khe tma hing khe, chung chini YouTube channel no asuh somoi gbangma chung ri ha, arpho chini channel grow ong ya kho ba chini channel tormai ya kho khe ong ye tong ou. Akhe chini channel wo 1000 subscriber pho no tini lasing ye pho complete ongmai ya kho tong ou, khe nrao samung tangmo le borsa thaoh ya tong ha, bo sini ka ye tong ha, arpho no nrao ni channel tormai ya kho khe ong ye tongmai ha sing khe, nrao nrao ni channel no monetize khe mchu ye nrao rangkho poicha sa mching sa pho income khe mchu ye tongmai ha sing khe, nrao ni channel no nrao daiphroi phuh do ye income khe maimo ni lama tong ou, ba nrao ni channel no daiphroi phuh ha nrao monetize khe maimo ni lama tong ou. Abo khe brekhe hing khe, abo le mangna wo le khe mai ya no ong nai, rang bai khe no khe ri yag naima le ong nai, arpho nrao sasu rang invest khe ye, nrao sasu rang invest khe ye nrao ni channel no daiphroi phuh, ang le time waste le khe ni mchu ya, aini channel no daiphroi phuh ha ang monetize khe ye, je ja ang videos tao pho aini channel wo income ongmaimo khe ye ang aini channel no khe nai hing ye nrao mchu ye tongmai ha sing khe, nrao sasu rang invest khe ye nrao ni channel no daiphroi phuh ha monetize khe maimo ni lama tongmai ou. Khe nrao monetize khe mchu ye tongmai ha sing khe, rang ri ye nrao rang bai khe ye paid promotion khe mchu ye tongmai ha sing khe, nrao bai personally khe phrunglai mai ou, nrao abo screen tola wo pho no nai nuh khna, nrao no ang mail ID pho ri tong ou, akhe tre aini WhatsApp, Facebook pah ha ni ang nrao no ID ripai ye tong ou, nrao je dei pho ang bai phai ye krunglai phai mai ou. Krung phai ye nrao mchumai ha sing khe nrao ni channel no nrao 20 days ni bsing yo nrao ni channel monetize khe ye lamai nai. Hing khe monetize ong ha sing khe chung joto si ou chini YouTube channel wo chung income start khe mai ou hing ye. Khe income start ong nai ha sing khe chung chini channel no skang monetize khe ni nang ou, monetize ongpai ya ha sing khe chung jesa samung tang tong pho, nrao jesa somoi khui ye, nrao jesa somoi mangna khui ye samung tang tong pho nrao ni mungha pho mai yag naima kroi, ma pho nrao ni bthaima kroi. Khe abo ni baoh panda wo, taoh nrao choungpai ye tong khna, bo video ang snamo, aini masuh la phung naima tong ou, ba aini masuh profit tong khna hing ye. Khe aini profit ni baoh ye sam ya, nrao baoh panda wo, kaham ni baoh panda wo khe sam se. Nrao mchumai ha sing khe, nrao asuh time no waste khe mchu ya, nrao ni somoi no mangna khui mchu ya ha sing khe, nrao daiphroi phuh ha nrao ni thing yo sasu rang tongmai ha sing khe, nrao rang bai pho do ye nrao abo nrao ni channel no monetize khe ri ye lamai ou. Bo se nrao rang bai le khe ri ni mchu ya ong ye tongmai ha sing khe, nrao sasa wo saothaihmo bai pho, nrao ni saothaihmo bai pho nrao kari ye nrao khe ye lamai nai, abo je nrao ni mchumo sei. Ang nrao no boro phai ye khe phai di hing ye samo ni kau pho no ong ya, nrao no ang keha no pho khe khaoh di, akhe khe di hing ye samo palsaimo pho no ong ya. Khe aro mi je interest ongnai ba je khabahcha ye tongnai, time no asuh somoi mangna khui mchu ya khe ong ye tongnai baoh panda wo khe ang bo video snam se. Khe aro mi nrao je mchu ye tongnai ba nrao ni channel no daiphroi do ye nrao monetize khe mchu ye tongmai ha sing khe nrao daiphroi do ye ang bai contact khe mai nai, je time phuh wo sapai ye rimo personally khe phai ye krungphai di. Nrao no ang direct le phone number le ri ya ongnai ba rimai ya ongnai, khe abo ni baoh panda nrao personally khe krungphai khe ang nrao no reply khe nai, nrao je dei pho Facebook dei ong pho ba Instagram dei ong pho, are khe bo mail ong pho no nrao khe mai nai, bo ni bsing yo nrao ang bai krungphai di. Khe tini ni video le bo no, bo sisa information ang je YouTuber khe ong tongnai rao no siri mchumo ni baoh panda wo khe bo video snam se. Khe taoh wo phaing ai sri sri se ang video shoot khe tongmo, khe nai di nrao nai nuh khna, light pho no asuh kama khe ye chung ya, sachouh ang phathar ni light msung ye se, abo bai khe ye se, boro ang taoh wo shoot khe tong ou, video shoot khe tong ou, taoh wo phaing ai sri sri se. Khe are ong mi, nrao mchu ye tongmai ha sing khe, daiphroi do ye contact khe mai nai, 100% nrao ni channel monetize ong nai, maha pho fraud ongmai ya ong nai, nrao ni channel guarantee nrao ni monetize ong nai, nrao arpho free yo le mangna wo le chung khe mai ya ong nai, abo paid promotion ong nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao rang invest khe nrao ni channel no daiphroi phuh ha, nrao monetize khe mchu ye tongmai ha sing khe contact khe di daiphroi do ye. Khe tini ni video le bo no, chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.